Sopi u le nao, nu le pa, gol le paite, mun tin le gam tin a umtute ho jouse, i Pakai Jesu Christa minin nabonun chibai kahin bol e. Tuni lha a hin video khat ana bol hitiuvin. Tuni lha a isei diu ahile, iti ikipumkhat diu ham? I demand u atuma kivaihopna chu itile center in eingaikhoh a eipeh loi thei ding ham? Chule PR hung bei hen lang, kikaptona, kithatona hung um kit ding hijongle, mipi ipankhom uva, mipi ikithukhom theina ding thu isei diu ahi. Tumasang jep chun Churachandpur KSO ten public meeting Songgel Community Hall a ana bol uva chun, kei jong gasei nge tin kaga che in. Phat hung che, hung che in. Ahile nilhah lang pung 3 ahung val tan. Mipi seinom sei ding ho la phat akihong nai pon. Kangaito, kangaito le nilhah lang ahitan, mi jong akino tan, aseinom jong tamtah kium ding. Hiche lah a chu gasei ding chu kangaito le mi ip la kihinte, tin ipi le YouTube langin kisei tante, katin kana che tan ahi. Ahile YouTube jong tu kikah lah ahin, thuseina hile, bazar a kimanna hile, 30, 40 langpi hi kana bol tan. Ahinla koiman avet be lou dan un aumin, chihna, thepna, hetna, jilna nei jong akihipon. Kathusei ho ma chu saupipi ahi jeh in, koiman jong avet pei lou jong hintin. Ahinla, tuni lha a hin ahile, chomthei langa sei kahin got ding ahin. Chule Pathen in athu a eihoupina, ahiloule athu pondoh ding le seidoh dinga eipeh ho chu kahin sei ding ahin. Hichu lunglut tah in eina ngailhah peh diuvin amasan kahung taovin ahi. Bible chang mun ni sim hitin, dang ho ahile isei kha kha isei diu hintin. Corinth thot khat, bung 1 chang 10na a konin sim hitin, 11 chopkan u hitin, 12 sim hitin, 13 chan. Chuteng le Corinth thot khat, bung 3 chang 1 a kona chang 6 chan. Hiche hi tuni lha a ithupi diu ding ahi. Corinth houbungte kikhenna thu ahi. Eiho jong denomination tamtah ikikhen uvin. Itile ikigop thei diu ham, itile ipankhom thei diu ham ti chu hichu ingaito dingu. Chuho jouse hung pankhom ding, hung kipumkhat ding ti chu na ngaito nauva jong hithei dingin ngaito hih ve tau chun. Ahinla Pathen a dinga chun ima ahithei lou umpoi, ahahsa umpoi. Tua jong ipankhomna ding, ikigopkhomna ding u chu abai abai ahi. Thohna louhela ikipumkhat theina lampi diu isei diu ahi. Korinth thot khat, bung 1 chang 10na a nasim pan u hite. Chule sopite ho, najapiuvin thukhat in lungun. Nalah uva kikhenna umlouvin, lungkhat le thil ngaito khat khat in bulhit un, tia i Pakai Jesu Christa mina naheng uva kahung thum ahi. 12 a galkai u hitin, hichu hiche hi ahi. Nangho milip in keima Paul a kahi, keima Apollos kahi, keima Kephas kahi, keima Christa a kahi, nati sohkei un nahiuve. Christa chu nahop khen khen u hitam? Paul chu nangho dinga thingpel a kikhen beh mong am? Ole Paul mina baptize nachan mong um? Korinth thot khat bung 3 chang 1 a kona chang 6 chan. Sopite ho, keiman lhagao lam mite henga sei bangin nangho henga kasei thei poi. Tahsa lam mite henga sei bang bep chan. Christa lama naosen ho jah a sei bang bou a kasei ahi. Keiman nangho an guma vah louva, noitwiya kavah bou nahiuve. Ijeh inem itile, hilai a chun nahepou lai un ahi, tu jengin jong nahethei poi lai uve. Nangho tu geiyin tahsa mi nahi nalai ui. Ijeh inem itile, nalah uva kithangsettu, kinah kiphun aum laise ahile, natahsa chon u hilou ham? Pakaiyin athu isim u ichan chet un phatthei eiboh peh tahen. Amen. Korinth houbungte jong nasatah in akikhen un. Paul in, sopite ho, lungkhat pun um un lang, ngaitona mun khat in um un lang, kikhen hih hih uvin, hiche ding chun Pakai Jesu minin athum e, ati chu. Na, houbungte hi kipumkhatna, kikhen louva, ngaitona khat, tup khat neiya, isuhbulhit diu ahi, ti ahi. Ahinla, nanghon, kei Paul a Paul kahi, kei Kepha Paul kahi, kei Apollo Paul kahi, kei Christa Paul kahi, nati uvin. Christa chu khenjah nago uve. Na, sopi u le naote, ti chu ahi. Christian te, houbung te, pumkhatna um ding, ngaitona mun khat, lunggel mun khat, tup khat neiya, kipumkhat tah a, kikhen lou hela i um diu ahi, ti Paul in asei in ahi. Ahin Corinth te chu akikhen un. Abangin kei Paul a Paul, kei Apollo Paul, kei Kipha Paul, kei Christ Paul kahi, atiuvin na. Hijeh chun akipumkhat thei pouvin, akigom thei pouvin. Hitobang chun eiho jong sopi u le naote, tun mipi pumkhatna pankhom ding, kigopkhom ding tin nasatah in iboipi uvin. Ahinla tuchan hin i success tah thei pouve. Ajeh ipi ham, nam jouse hin lamkai inei soh kei uvin. Mi jouse hin nu le pa inei soh kei uvin. Inu le ipa kitoh lou chu chate kitoh tah a kaikhom ding chu thil hahsa ahi. Hiche bang chun denomination tamtah in ikikhen uvin. Houbung chom chom in ikikhen uvin. Hichu kipumkhat louva, houbung mite kipumkhat ding, houbung lamkaite akipumkhat lou le, hichu hahsa ding ahi. Gentheina hahsatna iham itoh phat le vang lhaikhom sau sau hitin, pangkhom nau hite. Ahinla sot ponte, sopite. Hichu hun pha, hun ahung nop le ikhen kit ding ihiuve. Hijeh chun ilamkaiteu, inu ipateu chu ahung kipumkhat phot ngai ahi. Hitobang chun tun jong mipite ikipumkhat uva, mipite ipankhom theina diuvin, sopi u le naote, Corinth te banga ikikhen u hi, Corinth thot khat bung 3-na chang 1-na kona chu isim le, sopite ho, lhagao mite koma sei bangin nakom uva thu kasei thei poi. Tahsa mi ho kom banga sei banga kasei ahi. Christa a naosen ho koma sei bangin kasei ahi. An gum bu gum nane thei hih lai uve. Noitui-a kachom nahiuve. Noitui-a kavah nahiuve. Tuchan geiyin jong nane thei hih lai uve. Ajeh chu nalah uva kikhenna, kinahna, ahilouleh kiphunna, ahilouleh kei Paul a Paul, kei Apollo Paul, kei Kipha Paul, kei Christ Paul, nati laiseu chu tahsa mi nahiuve. An gum ne thei nailou. Noitui-a vah ngai nalai nahiuve, ati chu. Noitui chu naosen ho an ahi. Bu gum chu pilhing ho mani toudel thei ho an ahi. Hijeh chun eiho Christian hinkho jong ivet le Manipur a kipana thupha hung lhunna hi sotna sot ta. Kum 100 val veng veng ahitai. Pathen na jong hatoh in itong uve. Camp, crusade, pengthahna thu ho jong nasatah in isei uvin. Lhagao thu jong isei uvin. Christian hinkho, jona hinkho jong isei uvin, thenna hinkho jong isei uvin, phatna hinkho jong isei uvin. Sunday school pilhing chapang ikihil uvin. Chuteng le nibih poimo ho, Christmas, Pakai hung pen champha ho ilom un. December 25 in birthday ilom un imang uvin. Good Friday, Easter Sunday, Palm Sunday, Pentecost Day imang un. Tuni chanin kikhop sih le Pastor, Evangelist, houbung upa hon, Pathen thusei hon, houin dunga Pathen thu asei in. Tu deh deh hin internet hun ahin, YouTube dunga jong mi them tah tah, mi ching tah tah, thusei them tah tah in jong asei. Ahivangin i gam adam poi, i insung adam poi, i khosung adam poi, i society, i gam adam poi, ana ahi. Hijeh chun tuni lha ahin sopi u le naote, hiche i kidaidan nau chu iti i suhbei diu ham ti chu ana ve leu hen. Pakai Jesu Christa, Mark bung 15 chang 38 na. Cross sunga chun Pakai Jesu chu hapen in apengin alhagao alha tai, athi tai. Hiche chun houin a ponjah loupi tah chu achunga konin anoi chanin ahung kile lhan. Asung le apo chu akimu le tai. Chelum le thei ahitai. Masanga chun vang thempute le mipite kidaidanna ponjah ahin. Thempute tailou hiche ponjah sunga chu koima lut theilou ahi. Thempute Pathen na atoh ding phat, tao ding phat le thillat ding phat le amaho bou lut thei ahiuvin. Pakai Jesu hung thi a chun hiche ponjah chu ahung kilheh lha tan ahi. Nale, hiche kidaidanna chu sopi u le naote, mipite le pastor te hihen lang hijongle, Pathen langa chun ipumkhat tah a ilengto le thei ihitauve ti chu mu thei in aumin ahi. Ahivangin eiho kidaidannan idim uvin. Hijeh chu, hiche kidaidanna chu ponjah ikal uva eikhendan pa chu koiham abotkeh ding. Pakai Jesu bokehsa chu anungjuia botkeh ding koiham. Ahilouleh kidaidanna banglai u chu suchim ding chu koiham. Mi maimai hon kasuhchim jou lou ahi. Na, asuhchim ding um ahi. Chuho chu koiho ham itile, hou langa lamkai ho, lhagao langa huhhingna ding eihil a, lhagao channa ding eihil a, lhagao langa pilhinna ding eihil a, ahilouleh thenna ding hinkho eihil a, ahilouleh kipana ding hinkho, lhamonna ding hinkho eihil ho, lhagao langa lamkai ho chu nahiuve. Hiche kidaidanna bot eh ding chu na. Hijeh chun tuni chan pha hin ngaito leu chun sopite, Corinth mite koma, kei Paul a Paul, kei Apollo Paul, kei Kipha, kei Christ Paul nati laiseuva tahsa mi nahiuve. An gum ne thei nailou. Noitui ngai nalai nahiuve ati ahi. Hijeh chun eiho jong kum hijat pi hi ahitai. Ahivangin ibola apol pol a ikikhen u ham? Kei EBC, kei KBC, kei EOC, ahilouleh kei Zo Presbyterian, ahilouleh kei EFCI, ICI, PCI, KSP, tin i kidaidan uvin na. Kei Sabbath, kei UPC i tiuvin. Hiche kidaidanna jeh a chu ahi, i kigop thei lou, i pankhom thei lou, sopite, tunin i kigop thei louna san u in sei ding ahi chu. Hiche chu nasatah in houbung in na, denomination in eikhen uvin, insung jong houbung chom chom hi teng le i ngaidan kibang lou, i chedan kibang lou ahi. Hiti chun un jong i pangkhom thei tahtah pouve. Ahin tunia ka seinom chu, i gam a i demand u mu hite, sa mu hite, ahilouleh kipumkhat u hite, pangkhom u hite, melmaten eidou jongle i jo theina diu tia, i nop tahtah uva, i tup tahtah uleh, amala di chu koi ham? Amakai di chu koi ham? Lhagao langa pastor, evangelist, houbung upa ho nahiuve, sopite. Israel te hun a jong chun, Jericho khu alah diu jong chun, koi ham alamkai? Thempu ho ahiuve. Hitabang chun tun jong, nangho sese pastor, evangelist, houbung upa sese chu kipumkhat leu chun mipi chu akipumkhat sa kahiu chula. Mipi chu akigom sa kahiu chula. Nangho nakipumkhat theilou jeh uva, lamkaite nakipumkhat theilou jeh uva, achate, amite chu kipumkhat theilou hi chula. Isuhto got hamham vanga, ahilouleh pumkhat a i um got hamham vanga hitheilou ahi. Hijeh chun tunia kaseinom chu, hiche mipi pumkhatna ding le i movement u ahatna, center in nasatah gangchel a eingaito theina ding le melma inei jongle ijo theina ding uva makai ding chu pastor, houbung upa, evangelist te nahiuve, ti chu kahin sei ahi. Nangho se apha he, lhagao langa lamkai nahiuvin. Hijeh chun tahsa lama jong puitu nahiu ahi. Hijeh chun hiche chu nanop tahtah uva, nadei tahtah uva ahile, Pakai Jesu Christan nang le kei michonse ho lhat ding le michonse ho huhhing dinga ahina jouse hin sutlhah a, a Pathen na, alalna, athuneina, alaltoupha, alallukhuh, avankho le tui hin dalha a soh banga kingainem tah a, mihem banga hung penga, nang le kei huhhingna dinga chilset khum, voh bet, khet, cross chunga khetbeh a aum tabang a chun, tunin pastor ten, houbung upa ten, evangelist ten meeting hin nei un lang na, hung meeting uvin lang, Pakai Jesun ahina ho jouse ahin dalhah bang chun, nanghon jong nahinau, na pastor nau, houbung upa, evangelist, ahilouleh ABC, EBC, EOC, Presbyterian, MPCS, ihina jouseu chu koilhau hitin. Hung kipumkhat uvin na. Hung kipumkhat un lang mipi ma hung kai uvin, kati nom in ahi. Hung ki resign un lang kati poi. Na pastor nau, evangelist nahinau, houbung upa nahinau, na houbung uva hung ki resign un katina ahipoi na. Ihi hi chu hitave tauhen. Ahinla, eidaidan a, eikhendan a chu doctrine ahi. Iginna pau hi. I doctrine kibah lou jeh uva, kilutto theilou, kiseito theilou. UPC te jong Trinity te kama sei thei lou. Trinity ten jong UPC te, Sabbath te koma sei thei lou. Hiche pa chu i phit lhah u ngai ahi. Hiche pa chu i bokeh u ngai ahi. Hiche chu iti i bokeh ding u, iti i suhkeh ding u, iti i suhchim ding u. Hiche a suhchim di dan chu um ahi sopite. Ajeh chu Peter, Kipana Thupha Johan sut bung 21 chang 15 na a chun, Jesu le Peter kihouna a chun, Jesun, Simon, Johan chapa, nangin hiho sanga nei ngailut joh em? Tenge Pakai, ka ngailui, ka kelngoi ho chingin. Ni veina dinga, Simon, Johan chapa, nangin hiho sanga nei ngailut em? Tenge Pakai, ka ngailui, ka kelngoi ho chingin. Thum veina dinga, Simon, Johan chapa, nangin hitiho sanga nei ngailut em? Thum vei adoh phat chun Peter jong alungkham in, Tenge Pakai, ka ngailui ti nang nahe, ka kelngoi ho chomin. Pathen kelngoi chu koi ho ham? Eiho houbung member ho bou hi ham? Midang kelngoi ho ihou in akilutsah lou na. Eiho houbung member ho bou chu Pathen kelngoi ham? Ahipoi sopite. Pakai in athisan a alhatsa, achohsa, ama ginga, ama tahsanga, leng le lhandampu dinga sang jouse chu Pathen belam te ahiuve. Pathen kelngoi te ahiuve. Hicheho ching dinga chu Pathen in eigot u ahi. Hijeh a chu ikidaidan ding u ahipoi, ikikha ding u ahipoi. Hijeh a chu i doctrine u kibah lou jeh a chu kikhen ihiuvin. Hijeh chun doctrine chu lungset tah in doctrine thu seilou ding, sei ngailou ti tin koi u hitin. Eima doctrine ti cheh chu kihet u hitin. Kot kihonpeh u hite. UPC te jong Trinity gam a hung sei hen, Trinity te jong Oneness gam a sei u hen. Tichun, kot toh hong u tin. Hei, tichun, kipumkhat tah in, kinangto hih leu hen. Cha chu kipangkhom kipumkhat thei diu chu la. Na le sopite. Hahsa lou pi. Anatna di jong umlou chu la. Pakai belam, Pakai kelngoi te ihi soh kei u chu la. Hijeh a chu ei thinglhang gam a, ei Christian gam a ikhah pou hite. Pathen thu sei dinga Pathen mina hung kidong tapou chu welcome u hite. Na, ahin doctrine chu sei pou hite. Doctrine sei u le vang pulpit chunga jong ga kai lha u hite. Khoh poi. Ahivang ti chu hoitah in amasan sei u hitin. Hiti chun, luttu, pottu hitiuvin, seitu hitiuvin. Min Bible in nangho vannoi leiset a cheuvin lang, kipana thupha gasei un. Koi jong atahsan chu nungjui a semun, ati chu la. Bible in vannoi leiset a che dinga eisol. Eiho i khosunga jong ilut thei lou. Hijeh chun Pathen mi sol ho, Pathen mina hung ho, ina nang tam val tauvin. Hijeh a chu i gam u hitabanga hi um ahi. Hijeh chun sopi u le naote, tu kipat in kati bang chun, i gam adam a, i thil thum atuma kivaihomna ding, mu inop tahtah a, kipumkhat tahtah inop a, ahile tunin Pastor, Evangelist, houbung upa ho jousen committee uvin lang, hiti chun, i bang lai u, i kidaidan nau, ponjah banglai chu hung pelha uvin lang. Na, hung pangkhom uvin lang, chuteng le mipi ho, nangho houbung, houbung a chu, hou lamkai ten, hitiu hite, cheu te, tou te, ding u te, ti le, thumang sangin hi u chu la. Chuho jouse chu hou lamkai jouse, pastor jouse, upa jouse, evangelist jouse, nangho houbung bung cheh chu, in puikhom leu chun mipi chu ipangkhom intin. Dharna a tou ding natiu jongle nangho hung masa un lang, hung lamkai uvin lang. Lampi a kijot ding natiu jongle nanghon ma hin kai un lang, nanghon lam hin kai leu chun, mipi ho chun anunga hung dinga kisa jousa kahiuve. Hiti chun kipumkhat tau hitin hileu hen. Ikiphin jongle i-o chun nasa mama intin. Center in jong ithu ibol a, kin gangtah a, angaito lou ding ham? Angaito pai ding ahi. Tah chule, Pathen jong eilanga hung pang intin, kei le kapa pumkhat kahi bangin, nangho jong pumkhat hin hung um un, ati. Athu chu ijui uva ahile, Pathen jong ilama hung pang intin, Pathen eilanga apan le kon eijo ding ham, ati bang chun. Na, Pathen panpi tah dingin, Pathen umpi tah dingin athah in ngaito hitin. Johan bung 13, chang 34na, bana akal ding kona, anung seijuite koma, nangho keiman kangailut bangin, nangho jong khat le khat kingailu to cheh uvin. Johan bung 17, chang 22na, kei le kapa pumkhat kahi bangin nangho jong pumkhat in hung um un. Kingailu hitin, kilungset u hitin, pumkhat in um leu hen. Hiti chun Pathen in ilah uva hung pang intin, phatthei eiboh intin, nasatah a melma jong eijopeh intin, i demand u jong, i del u jong imu ding u ahi. Hiche chu hi sopi u le naote, mipi ikipumkhat uva, melma jong ijo uva, keng khat, tha khat na idin theina diu chu. Hiche chu hi ahahsa poi. Na, imacha anatna di jong aumpoi. I doctrine u chu khel thei ihi tapon, khel un, dalha uvin. Pastor hina, upa hina, evangelist hina, ki resign un ti le hen chu hahsa ding ahi. Hijongle hiche chu ahipoi. Na, ki resign pou hite. Hijongle, ikikhana pau chu doctrine jeh a kikha ihiuvin na. Doctrine chu seipou hite, doctrine chu asei um ahile, pulpit chunga kailhah ding ahi. Itiu jongle tiu hitin. Hiti chun mipite pangkhom hitin. Hou lamkai ten ma hin pui leu chun, hiche chun lam hung jang intin, mipite ipangkhom tan tin, i husa, i o ngai mama ding ahi. Kikou ding nati teng le mipi kikou intin, thip tauvo nati teng le kithip intin, chuteng le, chuti vo nati teng le, ibol intin, hiti chun nasatah a Pathen in jong phatthei eibohpi intin, ivela hon jong eikichan tin, center in jong ithu kintah a eisuhfel peh ding u ahi. Ti chu tuni lha a isei thei u hen lang. Pathen in ichan chet uva din phatthei eibohpi tahen. Amen. Hallelujah.